Tini 29 Salmari Kamalpur constituency ni bising Srirampur amchaio sikla tongnairokno football match thwngna bagwi yapharwijakha TTAADC ni bwkhaktwi. Aro manjak phaikha TTAADC ni EM Suhel Debbarma tei YTF ni President Prosmit Debbarma bai Met Debbarma songno khobwi amchaini nangnai songnai adongrok. Bureau Report, North East Tripura. Chini bubagra chobano chwng kwplai khlai nangnai, chwng thansa tong nangnai, kwrak tong nangnai, aro khe bo omo party khe, somo party khe omo ya. Party thanai phainai. Neta. Done? Youth rok na? Chalo. Tei chini joto thansa ni phan bai. Norokni chini o amchaini chini kirton mwsanai eba chini kirton group ni bai kaisa chikon sa nang bai ang gift twi phaijak. Tei chini sikla chalairokni bagwi football twi phaijak. Omo just chikon se gift se, khe main chini uddesho khe chini bubagrani chobano chwng kwplai khlai nangnai, chwng thansa tong nangnai, kwrak tong nangnai, aro khe bo omo party khe, somo party khe omo ya. Party thanai phainai. Neta. Yang mai chana bagwi sak suklai ya kho, mai chana hamrok. Tamo problem wngkha. Ang kisa wanai thangra kha, tamo wngkha kasa. Mane aswk ani to kunu security rok kunu kwrwi. Sir ani babu stroke, belai serious condition ang help nango. Ebora ang saka, je gari, je mane, ang bini babu no, bini bai hamdi. O bini chama bisingtwi bini babu hamkha mane ani bwkha baso ang satisfy mano. Amo khe chwng chukya, chukya phano chwng haikhe khoroksa khoroksa chini bubagrani ashirbad bai chini thansa tongmani bisingtwi chwng o lukurokno chwng seba khlaina jora mano. Hwnkhe amo haikhe no chwng kha bai khe kwrwi chini bubagra tongo, chini bubagra thansani phan bai chwng salsa norok je bwkhao je muchungwi tongma rokno chwng fulfill khlai manwi kha kha. Tei chwng o jorao chwng bai takhuk bai takhuk walainani bagwi, leader bai leader walainani bagwi kwbangma buini bosongrok eba kubuni nairwngya tongnairok chwngno kaisa mane kha swbaina tari nai tongo. Phiya ba bubagrani biswas tongdi, bubagrani bisingtwi chwng salsa bebak samungno chwng fulfill khlainai. Omo hai khe chwng tabuk chini life ni bagwi chwng uansukya, chini sakni bagwi uansukya, chwng chini bubagrani choba ongkhorwi chwng chini sikla jibono chwng danwi tongo, dan tongo. Chini life ni bagwi chwng kunu din chwng uansukya, chini dophani bagwi, chini bubagrani choba rok rina bagwi chwng joto youth rok logi lai. Tamni bagwi? Agi chwng chini o age o chwng boro rajniti khaima nukha ba, agini jora rok kebo rajniti khainai rok o jora o. Okra okra borok rok retiring wngjak rok, boyosko boyosko chini buma buma soman borok se rajniti. Phiya ba tabukni jora hwnkhe chwng o jora chwng youth rok nongkhorna nangkha, bubagrano logina nangkha. Bubagra simino khoroksa leader, je leader ni bisingtwi chwng chini demand no chwng fulfill khlai mano, chini rights no chwng tikhlai mano. Obo ya je chwng kunu leader no chwng hamya saya. Tiprasa mani no ani takhuk, Tiprasa mani ani bukhuk. Ani bagwi chwng borok no logina nangnai. Tei bwskango nongni amchaio 31 tarik bana bubagra phaina thangwi tongo. Norok a dino samung khibi phano norok a dino joto bubagrani choba mani. A dino ani tini samung pailiya wng tongkha, tini thangmaliya, amtwi ya excuse. A dino norok tini je khainai man khaidi, khana je khainai man khaidi, suna je khainai man khaidi, tini bubagra phaimani hwnkhe swrapsa bagwi phano norok a dino samung khibi bubagra mani. Tei bubagra khoroksa chini leader, je leader joto bai uansuk, je leader bai kuar bai kok sa, je leader systematically, logically kok sana rwngo. Chwng leader, joto leader chwng hamjago Tiprasa. XYZ joto leader chwng borom rwo. Phiya ba o jora chwng khoroksa leader chwng mankha, je leader belai kheno strong, je leader bisingtwi chini demand chwng tikna. Tamni bagwi tei bisi borok rok sakla, tei ang special chini youth rokno ang request khlainai. Norok jani jani porimani yagulo, norok jani jani samung paimani yagulo norok thwngmungno haphar ongkhordi. Drugs bai chalai chwng tongna nangnai. Kwbangma chini BA pass, MA pass khlainai chini sikla rok. Engineer pai sikla rok, kaham kaham pori sikla rok. Chini future ni uansukjak eba chini thinangni chini sengkrak rok, borokno sokomorna bagwi buini dophani borok rok tini drugs bai kubuli chini sikla chano bwtharnai tangnai, abo chwng sajak mano. Tini ani nok bwsangni yang phano thung, tini ani takhukni yang phano thung, tini ani nok sano wari takhuk bukhuk kebo wngwi tongkha, next ni nara phaiya thung guarantee kwrwi. Tei uansuk tong chini Tiprasa khe drugs samna mankha maya. O drugs sabtwi tong. Buini borok rok, buini bosong rok chini borok no drugs sai bwtharna bagwi tangnai tong. Tini ganja phalwi phataro ongkhor thangma hwnle chwrai bardi lai tongkha kasuni ango. Phatarni drugs ongkhor phaimani hwnle dol philwi. Tipra daitwi. Aro uansuk samni bagwi chini Tiprasa. Ang uansuk khairogo dino, din salsa. Ang field ni 9:30, 9ta rok wngkha na. Ang area guri khe sal hap thangkha. Nogo khe phaiphuru khoroksa kephek lama khlai tongkha, bike. Hingkhe ang bo jesa bangkha se tong, ani borok le, chini borok le hinwi ongkhor tisa. Tisa mankha bini bokhorok jum khe chakha. Kintu hospital thangma pore khe bo sabse ma jum kha. Hingkhe ang thwi kwbangma khlai chini thwi tongo chini borok. Chini sikla. Chini sikla chini bobisot. Tumi je chini sikla joto drugs e kobor bai thangkai, chini o hano sam naikolnai. Tabo chini okra rok to, chini okra rok to borok to bongni jibon ordek ni bisino borok upobhog khlaikha. Next sabo upobhog khlainai chini jibon, chini youth. Chini hano sam naikolnai chini youth. Abono chini bubagra naio, chini joto youth thansa ni bisingtwi, kwrak tongma bisingtwi, chini joto Tiprasa thansa ni bisingtwi, chini Tiprasa ni joma, joma nai.